Apena entri, c'è la porticina. È dentro qua, dopo le panche. Anch'io. Piccolo. Grazie. Prego. Noi dove siamo andati ieri sera, quando hanno portato le bibite, hanno portato un piattino con due Bacio Perugino. vada bene. Non è possibile! Ah, ma mettilo fuori. Da dove è passato? Sotto il braccio. Hai visto che è entrato? Cazzo, dopo. Alla prossima parola te ne vai. Fuori. Buongiorno, Laura. Dai, dai. Dai, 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 Michele! Sì, gliel'ha dato, gli ha dato il cumulativo. Mamma mia. Ma ha battuto. No, fallo!